إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، хьалераме бусулба нах, فإن من سنة الله في الأولين والآخرين أن يبتلي ما في صدورهم ويمحص ما في قلوبهم. АллахӀа шен Ӏадат ду, юьххьера дуьйна, Адам кхоьллинчхьана дуьйна, хӀара адам дуьнен тӀехь мел ду, АллахӀ Дела ца хьожуш Ӏийр волуш вац. Багахь кхайкхош дерг, и баккъала церан кийранашкахь ду я дац. АллахӀ Дела шен лайш зуьйш ву массо а агӀор. АллахӀ Дела хьожуш ву, цара дуьйцург бакъ ду, дац. ЦӀеннаш къастабо Цо. Мича хӀуманца къастабо Цо уьш? بأنواع الفتن الكاشفة. Тайп-тайпана долу фитнаш тӀедахкийтарца. والمحن القاهرة. Ницкъала долуш долу фитнаш, баланаш тӀеэхийтарца. Тахана ма даккхий фитнаш ду-кх хӀокху латта букъа тӀехь дӀадоьдуш. Массо а агӀор бусулба дин еш Ӏиттарш, массо а агӀор бусулба дин тӀехь чӀагӀвелла, бусулба дин леладарца суннат некъ хьалаьцна волуш волу стагана хӀума ала гӀерташ. Массо а агӀор, зударийн агӀор, дуьненан даьхнийн агӀор, массо а агӀор фитнаш ду вайн тахана. Иза АллахӀан Ӏадат ду шуна. И хир долуш ду шуна къематде тӀедаллалц. И хир дуй вайна хаа а хаийтина шуна. АллахӀ Дала боху: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا. Ва нах, и нах моьттуш бу техьа, цара шаьш-шаьш иман диллина аьллачхьана, шаьш Ӏадбуьтур бу моьтту техьа царна? وهم لا يفتنون. Уьш зуьйш боцуш. Царна массо а агӀор испытанеш, уьш зер царна тӀе а ца доуьйтуш, уьш Ӏадбуьтур бу моьтту царна, боху Дала. ВаллахӀи, лераме бусулба нах, вай зуьйш ду шуна Дала. Дин Ӏамийнарг, Ӏилмангахь сов ваьлларг шен Ӏилманца зуьйш ву шуна. Дуьненан хӀума, даьхни хьан бӀаьргашна хьагайтийтарца, и хӀун дина, и даьхни хуьлуьйтур дара техьа бохуш, хьуна и хуьлуш, и даьхни хуьлуш болу некъаш дуккха а охьа а бихкина, уьш хьуна гайта а гойтуш, хьо вуха ца вуха хьайн динах. Ахь харц некъаца и даьхни гулдо а ца до, иштта зударий, массо а агӀор табарруж, берзан бойла тӀедоьгӀна балахь, массо а агӀор меженаш хьоьхуш, чат тухуш, массо а агӀор зударшца йолуш йолу оьхьазалла. Иштта кхидӀа а АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шен лайш зе ца зуьйш Ӏийр волуш вац шуна. Тахана массо а ву, со иман диллина ву, со дика бусулба стаг ву аьллачхьана чекхдолу моьттуш, бакъ дац иза. Стеган ийман мича хенахь гучудолуш ду, и баккъала а, и доггах хилар мича хенахь гучудолуш ду, тӀе хӀума Ӏоттаделча бен гучудолуш дац иза. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Дала вай дуьтур долуш дац шуна, къаьсттина вай долчу меттехь инзаре питанаш ду шуна. Питанаш мича агӀор ду вайн? Шуна ма-хаъара, вай дехаш болу мохк муха мохк бу? Атта Ӏесалличу стаг вожалур волуш мохк бу хӀара. Атта карадогӀуш долчу хӀуманца хилла иза, бӀаьрган зина хилла иза, куьйган зина хилла иза, массо а агӀора фитнаш ду вайн. Делахь тахана ма боккха сингаттам бу. И Делера охьа вайна и зер дуй ца хууш, и испытание юй ца хууш, кӀай, Ӏаьржий къаста а ца деш, оцу хӀуманаш чу а эгаш, и хӀуманаш шайгара дуьйлуьйтуш лелаш долу адамийн хьал, боккха сингаттам бу и тахана. ХӀунда ца хаьа вайна, хӀара аьтто, хӀара паргӀато Дала вайна йина йолуш йолу, АллахӀ Дала вайна иза зер дуй иза, вай зуьйш дуй, хӀунда ца хаьа вайна? Дала ма боху Къуръан чохь: «ولقد فتنا الذين من قبلهم», шул хьалха дӀабаханарш зийна шуна ша, боху Дала. «فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين». АллахӀ Дела ца хууш Ӏийр волуш вац шуна. Цо билггал гучу ца воккхуш вуьтур вац шуна. Боккъала доггах лелаш верг шуна юккъехь, тӀехула лелаш верг, тӀехула дийца а дуьйцуш, даг чохь хӀума доцуш верг, и ши стаг билгал ца веш ша Ӏийр волуш вац шуна, боху Дала سبحانه وتعالى. Цундела, лераме бусалба нах, гуш ду-кх вайн тахана, Ӏилма Ӏамийна бу бохуш болчу наха дуьненан хӀуманца моццул Ӏехабаларшца къамелаш до хӀокху динехь, и гуш ду вайн. Иштта Ӏилма доцуш болчу наха цхьацца дуьненан хӀуманашкахь, бахамашкахь, зударийн агӀор, массо а оцу фитнашка муха шаьш ледойту, гуш ду вайн. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, إننا في هذا الوقت, валлахӀи, къаьсттина хӀокху заман чохь инзаре فازدادت الفتن, питнаш даьржина шуна. Баланаш вайна совбевлла шуна. وأجلبت أعداء أهل السنة, бусалба дин мостагӀий совбевлла шуна. Тахана бусалба динехь вай вежарий ду бохуш шаьш, أهل السنة والجماعة бу бохуш нах, масала, أعداء أهل السنة, оцу суннат ахӀлан мостагӀий совбевлла шуна. وتنادوا لهدم ديننا, вай цӀена хилла долу дин, асхьабаша охьадеана долу вай ворхӀ дайша, ду-кх вай ворхӀ да асхьабаш бу, رضي الله عنهم. Цаьргара охьадеана хилла долуш долу цӀена дин вайгара дӀадаккха гӀерташ, массо а агӀора, وخططوا لتغيير أفكار شبابنا, тахана вай кегийрхой кхетамаш талхо гӀерташ, харц агӀонна тӀебаха гӀерташ, валлахӀи, къахьоьгуш ду шуна оцу шайтӀанан эскар. Доккха фитна ду шуна иза дуьнен тӀехь даьржина. Оцу фитнах вай хьалхадойна долу хӀума, вай хӀоранна, ولا بد حينئذ للفرد والمجتمع. Тахана вай общество, вай цхьаьна болуш болу нах, бусалба нах цхьаьна болчу заман чохь къаьсттина вай вовшах кхетта. Цунна гонах дӀа, вайн гонах дӀа гӀап ца йохуш ца довла вай. И гӀап хӀун ю? Крепость, تحصين وحماية من هذه الفتن. Оцу фитнех ваьш лардан деза вай. Оцу фитнах, оцу баланех вай бала болуш верг лар ваха хьовса деза вай. والله، هذه الفتن التي تلاطمت أمواجها, инзаре тулгӀе йохьуш догӀуш ду шуна и фитнаш. وعلا في الأفق غبارها, цуьнан кӀур стигалнашка хьалакхаьчча хьалабоьдуш бу шуна. Массо а агӀор фитнаш ду шуна, массо а агӀор баланаш бу шуна. فسبحان الله، أيها المسلمون، العواصم, хӀун дича лардалур дара техьа вай оцу фитнех? ХӀун дича лардийр дара техьа вай оцу фитнех, оцу баланех, хӀун дича вай хьалхадевр дара техьа? Дийцина ду шуна вайна. Элчано дийцина шуна, пайхамаран асхьабаша дийцина шуна. Тахана вай хӀора шен чу а воьдуш, со-м бусалба вара, сан доьзал бусалба бу, халас, аьлла вай Ӏад Ӏийчхьана ца довла шуна, валлахӀи. И хьайогӀуш йолу тулгӀе, цо ша къаьстина хьо ца вуьту хьуна, хӀоран чу кхочу и фитна. Цундела, лераме бусалба нах, вай Ӏамо деза тахана, оцу фитнах, оцу баланех вай хӀун дича хьалхадевр ду. Уггар хьалха, أيها المسلمون، فالأول الاعتصام بالله. АллахӀ Делаца чӀагӀдала деза вай. АллахӀ Дала вай лар ца дича, бакъ дац шуна вай цхьанне хӀуманах ларлур ду бохург. Бакъдац шуна, АллахӀ Дала вайх къинхетам ца бича, вай ваьш хьуьнаршца, ваьш кхетамашца, вай зенах, зуламах, фитнах, баланах вай хьалхадовр ду бохург бакъдац шуна. Уггар хьалха АллахӀца чӀагӀо хила еза вай. قال تعالى, Дала боху шуна Къуръан чохь: «ومن يعتصم بالله», АллахӀца чӀагӀвелларг мила валахь шуна юккъехь, «فقد هدي إلى صراط مستقيم», и ву шуна нисвелларг, боху Дала. قال ابن كثير رحمه الله. Ибн Касир боху тӀаккха оцу аят тафсир деш: «الاعتصام بالله», АллахӀца чӀагӀвалар бохург хӀун ду? «توكل عليه», АллахӀана тӀе болх биллар ду шуна иза. «هو العمدة في الهداية», бӀогӀам бу иза, стойка ю иза стаг нисваларехь. «والعدة», кечам бу иза. АллахӀ стаг чӀагӀвалар кечам бу иза. «في مباعدة الغواية», боху Ибн Касир. Галволуш долчу хӀуманах гена вала. «والوسيلة إلى الرشاد». Иштта гӀирс бу шуна и, боху цо, стаг нисваларе. «وطريق السداد وحصول المراد». Хьан лааме хьо кхачош дерг и цхьаъ бен дац шуна. Цундела, лераме бусалба нах, اعتصام بالله, АллахӀца чӀагӀделла хила деза вай. Вай чӀагӀо АллахӀца хила еза шуна. Вай АллахӀца чӀагӀо ца хилча, вай АллахӀах дог тешна, Цунна тӀе болх биллина ца хилча, бакъдац шуна тахана вай дукха хӀуманаш, вай хьуьнаршца вай хуьйцур ду бохург бакъдац шуна. ШолгӀаниг, من العواصم ومن الاعتصام. Оцу АллахӀца стаг чӀагӀвеш долу хӀума хӀун ду хаьий шуна кхин? الفزع إلى الصلاة. Ламазан тӀедерза деза-кх вай. الفزع. Сихо ян еза вай. فالصلاة نور. ВаллахӀи, ламаз серло ю шуна. Ламаз нур ду шуна. И дан ма-деззара шен чомца, чам хууш и дича, Хьузайфа, رضي الله عنه, АллахӀ реза хила цунна, пайхамар сахьабичо дуьйцу-кх: «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى». Вай Делан элчанна цхьа хӀума дан дагадеъча, цхьана хӀуманна де те, ма де те, иштта кхин а ша холчу хӀоьттича, муьлххачу хьолехь элча, عليه الصلاة والسلام, сихо йора цо ламаз тӀехӀотта. АллахӀе верза, АллахӀе хьаставала, элира оцу сахьабичо. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀца чӀагӀвалар бохург и ду шуна. Шен ийман, Делаца йолу юкъаметтиг нисйина, Дала хьарам дина дерг шен дегӀах къастош, АллахӀан сужудехь латтар, АллахӀан хьеставалар, и ду шуна уггар хьалхарниг таваккул. الثانية, шолгӀаниг, من العواصم من الفتن. ВаллахӀи, лераме бусалба нах, оцу фитнах вай ларден дерг шолгӀаниг, الاعتصام بكتاب الله, Делан китаб дуй, цуьнца чӀагӀдала деза вай. وذلك بتعلمه, Делан китабца чӀагӀ муха лур ду вай? Вай полкаш хьалайоттарх чӀагӀлур дац шуна вай китабца. И китаб вай Ӏамо дезаш ду шуна. تعلم. Нийса дӀадеша хаа деза вайна иза цкъа хьалха. ШолгӀаниг تفهم, цунах кхета деза вай, кхоалгӀаниг والعمل به, цуьнца Ӏамал ян еза вай. Доцца аьлча, вайна юкъахь долу китаба кхоъ бехкам бу шуна. Хьалхарниг деша Ӏамадар, шолгӀаниг цунах кхетар, кхоалгӀаниг цуьнца Ӏамал яр. И ду шуна вай тахана оцу фитнех, оцу тулгӀенах, оцу баккхийчу баланех вай хьалха дуьтун долу хӀума ду шуна иза. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду шуна и тахана дукхах долчу уммато тесна хӀума ду шуна иза. Со ву шуна цу юккъехь, къаьсттина кхинаш бохург дац шуна иза, вай дерриг а ду шуна бехке. Со ву шуна уггар хьалха бехке. Вай моццул Ӏамал йо, вай моццул жуз доьшу дена чохь. Вай мацуза цунах кхета аятах, вай мацуза къаӀида Ӏамайо вай, правила Ӏамайо вай Къуръан. Вай ма ду бехке тахана. Юй вай тахана йина оцу баланашна, оцу фитнашна дуьхьала йина гӀап юй вай? Яц. Цундела гӀийла ду хьал уммат. Цундела, лераме бусалба нах, къахьега деза вай цу тӀехь. Ӏелас аьлла деши къамел ду Къуръанах лаьцна, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. وصفا عجيبا, инзаре куц делла цо, сурт хӀоттийна цо Къуръанан. Иштта хилла асхьабаш, цу Къуръанах баккхий буьйш хилла уьш. كتاب الله аьлла цо. ХӀара-м Делан жайна дай аьлла цо, Делан китаб ду шуна хӀара. فيه نبأ من كان قبلكم. Вайл хьалха хиллачийн Тарих ю шуна кху чохь. وخبر ما بعدكم, вайл тӀаьхьа хин болчех лаьцна а ду шуна кху тӀехь. وحكم ما بينكم, вайна юккъехь долуш долу муьлхха хӀума къасто, решени ю хӀокху чохь, кхел ю кху чохь. وهو الفصل ليس بالهزل, хӀума къастош ду иза, забар яц шуна и Къуръан. من تركه من جبار, и Къуръан букъ тоьхнарг, и Ӏаддитинарг мила валахь, قصمه الله, АллахӀ вохор ву иза. Аллаху акбар. Ма кхераме ду и ойла еш. АллахӀ вохор ву и стаг. АллахӀ чӀагӀо йийр яц оцу стеган, цо мел чӀогӀа кхайкхам барх. Цо ша мел чӀогӀа нуьцкъала ву бахарх, АллахӀ Дала вохор волуш ву и стаг боху. Ойла еш, тахана Къуръан букъ тухуш волу стаг: ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. Къуръанца йоцуш кхин нийсо лоьхуш волу стаг Дала сийсазвийр ву, Дала нийсачу новкъа тӀе талхор ву иза. وهو حبل الله المتين, аьлла шуна цо. Делера охьа муш бай иза-м, аьлла цо. وهو الذكر الحكيم, иза-м хаза зикр дай, нийса кхетаме зикр дай-м. وهو الصراط المستقيم, и-м нийса некъ бай, аьлла цо. Хьалеме бусалба нах, иштта деха къамел ду Ӏелас цунах лаьцна дуьйцуш. Валлахи, и Къуръан вайна юккъехь ду шуна. И Къуръан деша хууш нах вайна юккъехь бу шуна. Оцу Къуръанца Ӏамал еш нах вайна юккъехь бу шуна. Оцу Къуръанах кхеташ болу нах вайна юккъехь бу шуна. Цаьргара пайда эца беза вай. И Ӏамо деза вай, цуьнца Ӏамале хьовса деза вай. ثالثا, кхозлагӀниг, хьалеме бусалба нах, оцу фитнех вай хьалха дуьтун дерг: الاعتصام بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан суннат дала диц ца деза вай. Элчан суннат дала диц ца деза вай, юкъара дӀадалийта ца деза вай суннат некъ, муьлхха а суннатехь долу хӀума хьалоцуш хила деза вай. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна тӀаьхьара хьаьж дечу шарахь чӀогӀа кхетаме, хьекъале дешнашца хьехам бина цо. Оцу ша бинчу хьехам юккъехь ду-кх хӀара дешнаш: «فعليكم بسنتي». Шен суннат некъ дӀалацийша, аьлла цо. «وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي». Шел тӀаьхьа баьхкинчу хулафааш, халифаш, церан суннат дӀалацийша. «عضوا عليها بالنواجذ». Шайн кхелашца дӀалаца иза. «وإياكم ومحدثات الأمور». Бусалба дин юкъадеана долуш долу хӀуманаш Ӏаддиталуш. «فإن كل بدعة ضلالة», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а юкъадеана долу хӀума, иза тилар ду шуна аьлла. Бийца бух боцуш долу хӀума, и тилар ду шуна аьлла цо. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, ма дукха ду вайн тахана бийца бух болуш суннаташ, бийца бух болуш болу некъаш, алхьамдулиллахӀ, вай хӀинца дӀадаханчу ши-кхо де хьалха дӀадолийна жайна а ду, масала, 360 суннат денде долуш, хӀора дийнахь цхьа суннат денде долуш. АлхьамдулиллахӀ, масала, пайхамар суннаташ вай дендича, ял ю вайна, пайхамар суннатца Ӏамал ян еза вай. И ду тахана вай фитнах ларден дерг. Лераме бусалба нах, доьалгӀаниг: «من العواصم من الفتن بإذن الله لزوم جماعة المسلمين». Тахана вай цхьаъ ца хуьлий, вай цхьабарт ца хуьлий, вай вовшийн ларам ца хуьлий, бакъ дац шуна, вай оцу фитнах ларлур ду боху. Уггар чӀогӀа юьйту аьлла, АллахӀна тӀе болх биллинчул тӀаьхьа бохуш болу гӀирс бу шуна тахана вай тобанехь хилар, вай цхьаъ хилар, вай даим вовшах детталуш, цхьа вежарий хила, цхьа ворхӀ хила вай дӀахӀиттар. لزوم الجماعة олу цунах, тобанехь латтар. «واعتصموا بحبل الله جميعا». Дерриге цхьаъ хила дӀахӀиттийша боху вайга Дала Къуръан чохь. Къуръан цхьаъ ду, шу цхьаъ хилийша, иза Къуръанах дӀатасалайша. «ولا تفرقوا». Ма бобе шайна юккъе барт. Декъа ма ло, шай-шай тобанаш ма е. «واذكروا نعمة الله عليكم». АллахӀа шайна дина долу дика дагадаийта. «إذ كنتم أعداء». Шу хӀинца мостагӀий ма дара селхана тохамара дин довзале. Дин довзале вовшийн гича а ца мегаш хьал ма дара шу. СубхьаналлахӀ. «فألف بين قلوبكم». Шу цхьаъ динарг ма ву АллахӀ Дела. ХӀара дин бахьана долуш цхьа вежарий ма ду шу. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». И Дела дина долуш долу шуна и дика, и дагадаийта. И дика бахьана долуш цхьа вежарий хилла ма ду шу, боху Дала вайга. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай болх вайна тобалла ахь. Тахана оцу фитнех Шуна ма-хаъара, хӀара зама юьзна ю фитнех. Оцу фитнех вай ларден долчу бахьанех доьалгӀа доккха бахьана ду шуна вай барт хилар, вай цхьаъ хилар, вай вовшах кхеташ хилар, вовшийн дезаш хилар, вовшийн вежарий хилар. Оцо лардеш ду шуна вай оцу тулгӀенах. Тахана бакъ дац шуна, ша ваьлла, шена а ваьлла, шена тӀехь кхо-виъ стаг хӀоттийна, со фитнех ларлур ву, со баланах ларлур ву боху бакъ дац шуна. Аль-жамаӀа, тоба хила еза вай. Цхьаъ хила деза вай. Барт хила беза вай, нийса доцучун вовшийн насихьат деш, вовшийн само еш, цхьаъ дӀадаха деза вай нагахь санна, оцу фитнех, оцу баланех вай лардан лууш делахь. Къаьсттина кху меттехь боккха сингаттам бу, цхьаболу кегийрхой дай, шаьш ца богӀу вай долчу, цул совнах шайн доьзал къехкабо. Кхана Ӏуьйре оцу доьзалшна хуьлуш дерг гуш ду вайна, Ӏедал ду вайна тӀехӀуьттуш. Туьрма юьзу, набахти юьзу лаьтташ ю шу кегийрхойх. Ма доккха хӀума ду хӀара, ма боккха сингаттам бу хӀара, аша хӀун дина те? И ду-кх шадерг. Бусалба динах, маьждигах, бусалба нехан тобанах къехкош бу кегий нах. Шайна-шайна бохуш бу, тӀаккха йистах баьлла болу уьстагӀ берзо дӀа муха хьо? Иштта шайтӀано, иблисо, шайтӀан гӀо деш мел волчу шайтӀан вежарша а и кегий нах дӀахьо. ТӀаккха цара шайна дагадеанарг до, тӀаккха и дагадеанарг дичи, кху махкахь мага ца магуьйту, кху махкахь цунна таӀзар до. ТӀаккха оцу таӀзаро набахта гойту, я гӀуда туху дӀа а хьой. ТӀаккха и гӀуда дукха сов дале, тӀаккха хьеравала волало. ХӀун дича дӀалур дара те иза? Ва, хӀинца хӀун дийр дара те? Цундела, лераме бусалба нах, кхайкхам бу вай цундела дайшка, вай хӀун боху кхузахь, Делах кхера боху вай. Вай дин Ӏамаде боху. Вай Къуръан Ӏамаде, цунах кхета деза вай. Суннат некъ хьалаца беза вай. ХӀун боху вай тахана? Вайх адам къахкадан вай хӀун боху? ХӀун боху вай, нах байа боху вай? Я нах хьийзабе боху вай? ХӀун боху вай? АллахӀ дин, субхьанаху ва таӀала, и Ӏамадай вай ваьшшина? Вайна вай дин Ӏамо деза вай, вай доьзалшна дин Ӏамо деза вай, ма боху вай тахана. Тахана глобальный арахь долчу хӀуманашна сагатдеш ву цхьаверг. Тахана вай ма бу боккха сингаттам кху махкахь, я ихван, лераме бусалба нах. ВаллахӀи, боккха сингаттам ма бу кхузахь. Тахана хаа ма деза вайн, вайн хӀунда бац? Вай вежарий, галбай лелаш болу вежарий бала хӀунда бац вай? ХӀунда ю набахтеш юьзна? ХӀунда бац берриг кегий нах вай царна маьждиг чохь? ХӀун бахьана ду иза? Вай бехк ма бу и тахана. Тахана вай бала ца хилар ма ду и, хьо вехачу меттехь, хьайн бала ца хилар ма ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, иттакъуллаха таӀала, АллахӀ Делах кхера. Боккъала, валлахӀи, и де тӀекхочур долуш ду шуна. И де тӀекхаьчча, тӀаккха: «Я лайтани къаддамту ли хьаяти». Я АллахӀ, хӀинца дийна велара со. ХӀинца дийна валахьара, бусалба нах цхьаьна хир вара со, бусалба нехан тобанехь хир вара со, дикачуьнга ладугӀуш хир вара со, дикачуьнца Ӏамал еш хир вара со. Я АллахӀ, со денвехьа бохучу хенахь тӀаьхьа хир ма ду и, лераме бусалба нах. Иттакъуллаха таӀала, АллахӀ Делах кхера, боккъала а, АллахӀ Дела кхеринчаьрца ву шуна. АллахӀ Дала боккъала Шех кхеринчех дойла вай. АстагӀфируллаха ли ва лакум, иннаху хувал гӀафуру рахьим. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، лераме бусалба нах, тахана вай юкъадаьккхина долуш долу хӀума, фитане зама, замангахь, вай замангахь совдаьлла долуш долу фитнаш, массо а агӀор оцу фитан чу важа атта хилла йолу хӀара зама, тахана, валлахӀи, ма само ян езаш ю вай, аьлла юкъадаьккхина дакъа ду вай хӀара, фитнех вай хӀун дича ларлур ду, оцу баланах вай хӀун дича ларлур ду, и ду вай дуьйцуш. Вай дийцинарг хьалхарчу хутӀбехь диъ хӀума дара шуна. Оцу деаннах тӀаьхьарниг вай тоба цхьаъ хилар, вай даим бусалба нах тобанехь хилар, вовшийн барт хилар, вовшашца ларам хилар, и дара шуна. أيها الإخوة، لا يكون الاجتماع لكلمة المسلمين إلا بطاعة ولي. Тахана цхьа хӀума хаа деза вайна. Бусалба нехан тоба цкъа а хуьлуш яц шуна, оцу бусалба нехан шайн кхеташо, оцу бусалба нехан шайн хьалхаваьккхина стаг, оцу бусалба нехан шайн баккхий нах, иштта билгалбеш болу нах, уьш цаьрга ладугӀуш вай ца хилчи, бусалбанех тоба хуьлуш ма яц. Бусалбанах вовшах а кхетта, хӀан, тхо хӀора амир ву, тхо хӀора имам ву, тхо хӀора кхеташо ву аьлла вай охьахийжарх, валлахӀи, цкъа а тарихехь гуш ду шуна, барт хуьлуш бац шуна. Цундела вай хӀун хила деза? Вайна юккъехь баккхий нах бу, алхьамдулиллахӀ, вайна юккъехь кхетам болуш нах бу, вайна юккъехь дешна нах бу. И санна болуш болчу нахе ладугӀуш, вали амр, бусалбанех хьашашна тӀехӀоьттина волуш волу стаг, бусалбанех гӀуллакхаш юкъаваьлла лелаш волуш волу стаг, цунна муьтӀахь хилар, цо бохучуьнга ладогӀар. في غير معصية, Далла Ӏеса долу хӀума цо хьайга де бохуш ца хилча. Хьоьга Далла Ӏеса хила цо бахахь, тӀаккха муьтӀахь хила бакъо яц хьан цунна. Амма кхидолчу хӀумангахь вай баккхийчаьрга, хьалхаваьккхинчуьнга вай ладугӀуш дӀа ца долхахь, вайна юкъахь жамаӀат хир яц шуна. ЖамаӀат хуьлуш яц шуна. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш ладугӀуш хилла шуна. Пайхамарал тӀаьхьа Абу Бакре асхьабаш ладугӀуш хилла шуна. Абу Бакрал тӀаьхьа Ӏумаре асхьабаш ладугӀуш хилла шуна. Уьш дагабовлуш хилла шуна вовшех, цундела и хӀума гӀийла ду вайна юккъехь. Къаьсттина вай къоман юккъехь чӀогӀа гӀийла ду и хӀума. Вовшийн ца дашар, цхьа стаг шаьш билгалвичи, оцу стагана ца дезаш хӀумаш лелош, цунна тӀаьхьа ца даза, шайн куралла, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай кураллех. Куралла. Иблис, лаӀнатуллахӀи ӀалайхӀ, Делан неӀалт хилийла цунна. Дала шех даьккхина къа ду иза. Оццул чӀогӀа Ӏибадат деш, Делан лай хилла шехь, шен кийрахь хилла йолуш йолу куралла бахьана долуш. Ца кхоьру вай оцу кураллех тахана. ХӀунда ду вай иштта? Хьалхаваьккхина волуш волу стагана, муххале шаьш билгалвича, шаьш тӀаьхьа хӀуьттуш хилча, ладугӀуш хӀунда дац вай, цхьабарт хӀунда бац вай? Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من رأى من أميره شيئا يكره». Ша хьалхаваьккхина волуш волу шен амир, шен хьалхаваьккхина волуш волу милла валахь, воккха стаг хила иза, я имам хила, я амир хила иза, «فليصبر عليه». Цуьнгахь хьо реза воцуш долчу хӀуманна собаре хила, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإنه من فارق الجماعة». Оцунах бахьана лаьцна и стаг нийса вац, и галваьлла ву бохуша, тобанах къаьстинарг милла валахь, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «شبرا», цхьа ша хиллал, «فمات إلا مات ميتة جاهلية». Бусалба дин чохь воцуш кхелхар ма ву и стаг, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сахьихь хьадис ду иза, имам Бухарис далийна. Тахана ца кхоьру вай цунах, субхьаналлахӀ, тахана хьалхаваьккхина волуш волу стаг, масала, малик хилийла ма дац иза, малик хила йиш ма яц, адам ма дуй, инсан. ГӀалат долу цуьнгара, кхидерг долу цуьнгара, амма хӀетте а цунах бахьана а хӀоттийна, бусалбанех тоба йохо ма дац иза. Бусалбанех жамаӀат, бусалба нах бекъабелча, бусалба нах цхьаьна болча дӀабоьлча, тӀаккха хуьлуш ма ду и зуламаш, тӀаккха оцу питана кӀел воьдуш ву ша верг хӀора а. Цундела, أيها المسلمون، فتأملوا. Ойла ейша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллина хьакъ ду вайна иза, طاعة ولي الأمر. Муьлхха а вайна юккъехь цхьа стаг билгалвина хилчи, цо бохучуьнга ладогӀар, аьлларг меттахь дитар. ТӀаккха бен, тахана вай мел чӀогӀа байракхаш ийбарх, тахана вай мел чӀогӀа мохь беттарх, бакъ ма дац и, я ихван. Тахана бакъ дац шуна, вай чӀагӀо хир ю, вай оцу фитнех ларлур ду, боху бакъ дац шуна. ВаллахӀи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь воьдуш волу кхо стаг бен вацахь, и кхоъ шен-шен мнение йолуш, шена-шена луург лела а деш, ваха ца магийна-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайна юккъехь цхьаъ билгал а вой, оцу цхьамма аьллачунна тӀехь сацам а бой, биснарш цунна тӀаьхьа база аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шарӀ ма ду, и вай бусалба дин ма ду. Тахана и бусалба дин довзуш ца хилла бохуш, кхайкхамаш беш бу-кх цхьаберш вай дайшна, масала. ВаллахӀи, вай дайшна хилла шуна, воккхачо аьлларг меттахь а дуьтуш, дас доьзалехь аьлларг меттахь а дуьтуш, тайпана юкъахь тхьамда валахь, тхьамдас аьлларг меттахь а дуьтуш, охьадогӀуш хилла-кх церан иза. Юьртахь баккхий воккха стаг аьлларг меттахь дуьтуш, имамо, къедано аьлларг меттахь дуьтуш хилла и нах. А тахана цхьаболу нах, масала, царна дин довзуш ца хилла, уьш хӀумма а ца хилла, язычникаш хилла, хӀара хилла, важа хилла. Хууш хӀума доцушехь, и нах бевзаш боццушехь, царах лаьцна дуьйцуш. А вай муьлш ду те, субхьаналлахӀ? Цхьа а низам доцуш, цхьа хӀума доцуш. Ша верг дин кхайкхош ву, цхьа а цхьана куьйга бохьа я ладугӀуш, я муьтӀахь стаг вац. ХӀора шена-шена дин кхайкхош дӀаоьхуш ву-кх вай хӀора. Цундела, أيها المسلمون, тахана вай оцу фитнех вайна лардала лаахь, вайна юккъехь воккханиг воккха хила веза, вайна юккъехь деш верг деш хила веза, ХӀоран шен-шен меттигаш хила еза вай. Вай и меттигаш тергал ца йой, бакъ дац тахана вай хӀума тодийр ду боху. Тодина а дац тарихехь, цкъа а тоделла а дац, хӀоран шен-шен меттиг вай дола деш ца хилча. أيها المسلمون، فإن الخامس مما يقينا من الفتن تعظيم حرمات المسلمين. Уггар хьалха вай оцу фитнех ларден дерг кхин хӀун ду хаьий шуна, пхоьалгӀа тӀаьххьара? Вайна хаа деза вай вовшийн хьарам дуй. И ду вай къоман юкъахь къаьсттина чӀогӀа доккха лазар ду иза. Вай хӀора ша кхин стаг шена хьанал ву моьттуш, оцу стеган даьхни тӀекхойду вай, цхьа а хӀумма хала доцуш, оцу стеган сий тӀекхойду вай. Ойла еш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: шу вовшийн хьарам ду, шуна шайн сий хьарам ду, даьхни хьарам ду, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا», бусалба стаг вийнарг мила валахь, лаа а лууш, шен лаам болуш, хьажалуш, «فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه». Цуьнан бекхам жоьжахате бу шуна, и Дела оьгӀазгӀур ву цунна, «ولعنه», АллахӀ Дала неӀалт аьлла цунна, «وأعد له عذابا عظيما». Дуккха Ӏазап кечдина цунна боху. Тахана бусалба стаг вен мегаш ду ма-атта олу вай къомах болчу наха, деш ву бохучу стага, ойла еш, тӀекхаьччохь вен аьлла, хӀара аьлла, вай дуьйцург дуьйцуш воцург вен аьлла, хӀара аьлла, важа аьлла, والعياذ بالله. Муха бусалба стаг вен аьлла хьоьга? Аллаху акбар! Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш долчу хьадисехь, Бухари, Муслим, милла валахь бусалба стаг вийнарг, АллахӀ боху иза, субхьана, АллахӀ Дала боху Къуръан чохь. Ойла еш сурат, Аллаху аӀлам, амма сурат чохь Къуръан чуьра аят ду: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا». Милла валахь бусалба стаг вийнарг, лаа а лууш, «فجزاؤه جهنم». Цуьнан бекхам жоьжахате ю шуна. «خالدا فيها». Цу чохь даим лаьттар ву иза. Ойла еш? Цу чохь даим лаьттар ву иза. «وغضب الله عليه ولعنه». Дела оьгӀазло хир ю цунна, Дала неӀалт аьлла цунна, «وأعد له عذابا عظيما». Доккха Ӏазап кечдина ву АллахӀ Дела цунна. Ойла еш, тахана дош дашера далана а ца кхоьру вай. Вовшийн дош дашера даьлла, вовшийн тоха а тоьхна стаг верна а ца кхоьру вай. А бусалба стаг Дала, субхьанаху ва таӀала, хьурмат доккха дина, сий долуш дина. ТӀаккха тахана и хьурмат мах ца хаьа вайна, вовшийн хьурмат мах ца хаьа вайна, вовшийн тӀекхийда вай, вовшийн оьхьаздийла гӀерта вай, дош дашера даккха гӀерта вай, тохийта гӀерта вай. والعياذ بالله. ХӀунда до вай иза? Ца кхоьру вай, дош дашера даьлла, ас хьуна тохахь, я ахь суна тохахь, вай шиннах цхьаъ валан ца кхоьру вай шиъ? Вай шиъ лахь, шиннах цхьаъ жоьжахати чохь ю, ву и даиман йолу жоьжахати чохь ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала бохуш хилча. Цундела оцу фитнех, оцу баланех вай ларден дерг вовшийн тӀе ца кхийдар, вовшийн сиш тӀе ца кхийдар, лераме бусалба нах. «كل مسلم على المسلم حرام», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а бусалба стаг бусалба стагана хьарам ву шуна. «دمه وماله وعرضه». Цуьнан даьхни, цуьнан цӀий, цуьнан сий, кхо хӀума. Тахана ларъеш юй вай? Даьхни лардой вай? Вовшийн пуьчаш бутт, вовшашкара хӀуъу Ӏеха вай хьайоккху, дуй баа хьайоккху. «دمه», яъни «ماله», даьхни ду иза. «دمه», цӀий ду иза, хьанне буй туху, цергаш кегйо, хӀуъу до. ЦӀий ду иза, субхьаналлахӀ, хьарам ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وعرضه», сий ду иза. Сий, оцунца лелла, хӀугӀунца лелла, хӀара ду, важа ду бохуш, масала, йоцу цӀераш кхухкуш. Сий ду иза. Тахана вайна юкъахь лелаш хӀумаш ду уьш, лераме бусалба нах. Цундела оцу хӀуманех вай лар ца лахь, валлахӀи, оцу фитана бухахь лаьтташ ду шуна вай. АллахӀ Дала вай зуьйш ду шуна. أيها المسلمون، ومن المنجيات من الفتن بإذن الله اعتزالها، فلا تشارك فيها بيدك. Бусалба стаг вер бохуш долчу хӀуманна герга а ма гӀо, дакъа а ма лацахь цунна, хьайн куьйгаций а ма лаца, ولا بلسانك, хьайн маттаций а ма лаца, ولا بالسماع, ладогӀарций а и санна болуш болчу нахаца, أو قراءة أخبار الفتنة, фитне йолу информацеш ма еша уьш а, «والزم طاعة ربك وابتعد عما لا يعنيك». Хьайна бала боцуш долу хӀума Ӏадда а дуьтуш, АллахӀан муьтӀахь хилар тӀеверза хӀора а. Цундела, أيها المسلمون, хьовсийша тӀаьххьара пайхамара аьлла долчу хьадисца дерзадо вай хӀара. Фитнех лаьцна хьадис ду хӀара. Бухари, Муслим, сахьихь хьадис ду хӀара. قال عليه الصلاة والسلام: «إنها ستكون فتن», аьлла цо. Боккъала тӀаьхьа фитнаш хир ду шуна. ХӀинца вай дийцина долу ша дерриг а фитнаш боху, и ду иза. Зуламаш, и баланаш, и бохамаш. Уьш дукха хир бу шуна, аьлла цо. «ألا ثم تكون فتنة», аьлла цо. Юха, юха, тӀет-тӀет фитнаш хир ду. «القاعد فيها خير من الماشي فيها». ВаллахӀи, и фитнаш дукха хиларца, цу заман чохь охьахиъна Ӏаш верг волавелла воьдуш волчул а волехь хир ма ву. «والماشي فيها خير من الساعي». Волавелла воьдуш верг чехка ведда воьдуш волчуьра гӀоле хир ма ву цу заман чохь. «ألا فإذا نزلت أو وقعت». И тайпа зама тӀееача, массо а меттехь фитнаш, массо а меттехь баланаш. «فمن كان له إبل فليلحق بإبله», аьлла-кх цо. Шен эмкал цхьаьна шу эмкал елахь, хьайн эмкал дола деш Ӏе, аьлла цо. «فليلحق بإبله. ومن كانت له غنم فليلحق بغنمه». Нагахь санна хьайн уьстагӀий далахь, хьайн уьстагӀий дола деш Ӏе цу заманчу. «ومن كانت له أرض», шен керт елахь, «فليلحق بأرضه». Шен кертах, шен керт дола деш Ӏе. «فقال رجل», цхьана стага аьлла тӀаккха сахьабаш юккъе хьалагӀаьттина: «يا رسول الله، أرأيت من لم يكن له إبل ولا غنم ولا أرض؟» Шен эмкал ца хилча, уьстагӀ ца хилча, лело керт ца хилча, хӀун дан деза стаг тӀаккха? «قال: يعمد على سيفه فيدق على حده بحجر». Шен тур дика атта дина тӀулгах дӀатоьхна, тоьхна, тоьхна. И шен тур хьа а лаьцна, дӀахӀотта веза иза. «ثم لينجو إن استطاع النجاة. اللهم هل بلغت؟» аьлла цо. ТӀаккха хьалхавер ву и стаг, аьлла цо. Оцу фитнех, оцу баланех. Я АллахӀ, хьо хезаш ву-кх, аса дӀакхачийна кху нахе иза. «اللهم هل بلغت؟» Я АллахӀ, аса дӀакхачийна хӀокху нахе. «اللهم هل بلغت؟» Кхузза аьлла цо иза. «فقال رجل», цхьана стага аьлла тӀаккха. Юха: «يا رسول الله», хьовсаш, чӀогӀа кхетаме хьадис ду иза. ЧӀогӀа хьикмат долуш хьадис ду иза. «يا رسول الله», оцу стага аьлла тӀаккха: «أرأيت إن أكرهت حتى ينطلق بي إلى أحد الصفين أو إحدى الفئتين». Иштта шена лууш доцуш, и бусалба нах вовшах лата безаш нисбелла, оцу шина тобанна цхьана тобанна юккъехь со нисвелча, бусалба нах вовшах леташ. «فضربني رجل بسيفه». Оцу бусалба стага ша вийча, «أو يجيء سهم», я стрела кхетта ша велча, «فيقتلني». ТӀаккха хӀун хир ду, я РасулаллахӀ? ТӀаккха чохь Ӏа дагахь вац иза, масала, эмкал ца хилча, уьстагӀ ца хилча, хӀетте а цхьана юккъе маслахьатна, цхьана тобанна юкъа ваха гӀерташ ву иза. ТӀаккха хӀун хир ду, я РасулаллахӀ? Ша Ӏад Ӏаш ву, амма ван веана цхьамма бусалба стаг карах вала нисделира шен. ТӀаккха хӀун хир ду? «قال: يبوء بإثمه وإثمك». Оцу стага хӀун дийр ду аьлча, шен къа, хьан къа шен ворте тӀелоцур ду цо. «ويكون من أصحاب النار», жоьжахатин дайх хир ву иза, аьлла цо. И стаг жоьжахатин дайх хир ву аьлла. Оцу хьадисо хӀун гойту, лераме бусалба нах? Ницкъ ма кхоччу фитнаш юкъа ца гӀертар. Бусалба нах тахана, шуна гуш ду тахана матта тӀехула дӀакхайкхош дин. Ва дин, со бусалба ву, бохуш кхайкхам беш ма ву массо. ТӀаккха тӀехула кхайкхош долчуьнца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьтуш хилла хӀума. Цундела шен ницкъ ма кхоччу фитан герга ца гӀерта, гӀерта ца веза боху маьӀна ду иза. Мелла генахь сеца веза боху маьӀна ду иза, къаьсттина вай заман чохь карахь тур ца хилча муххале, шад ца хилча карахь. Карахь тур хилча ма, карахь тур ду хьуна, хӀара хӀинца цхьанхьа кхача гӀерташ ву эр дара, карахь тур ца хилча, субханаллахӀ. Я хӀумма ца хилча, стаг муха гӀерта фитнаш юккъе? Цундела, лераме бусалба нах, вай ницкъ ма кхоччу цхьаъ хила деза. Вай барт хила беза, фитнашна генахь латта деза вай. Зуламашна генахь латта деза вай. Оцу АллахӀ Деле доьху вай: «اللهم أرنا الحق حقا». АллахӀ Дала бакъо гайтийла вай бӀаьргашна, вай дегнашна. «وارزقنا اتباعه». Юха и бакъо йовзинчул тӀаьхьа, вайна гинчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьадазар лойла вайна. «وأرنا الباطل باطلا», АллахӀ Дала харцо гайтийта вайла вайна, и харцо хилар билгалдоккхийла вайна, وارزقنا اجتنابه. Оцу харцонна гена а дохийла вай Дала. Тахана и доӀа чӀогӀа ду шуна. ХӀунда и харцо, харцо юй ца хууш нах харцонна тӀаьхьахӀиттина дукха бу. Бакъо юй ца хууш, бакъонна тӀаьхьа ца хӀуьттуш дукха нах бу. Оцу АллахӀе доьху вай тахана, рузбан де ду, АллахӀ Дала доӀанна жоп луш сахьт ду, АллахӀ Дала боккъала бакъо гайтийла вайна, дегнашна, бӀаьргашна оцу бакъонна тӀаьхьа даздойла вай. АллахӀ Дала харцо гайтийла вайна, бӀаьргашна, дегнашна, АллахӀ Дала оцу харцонна гена дохийла вай. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله مشتبها علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن يا الله، ما ظهر منها وما بطن. АллахӀ Дала массо а фитнах, гуш, ца гуш, мел долчу фитнах АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وعلى جنوبنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين يا الله. اللهم أصلح أحوالنا يا الله. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.